En direct depuis le studio Messa Niamey de Toko CB Vito, bien Toko Séminaire. Ravi de vous savoir nombreux à l'écoute de notre émission Milaoué. Milaoué, le rendez-vous de tous les mardis 16h, 17h sur la 91.9 FM, Sport FM. Aïcha Koulibaly, je suis derrière la caméra, il s'appelle Elam Devant et à la technique, c'est le géant de la maison, le géant Théo Javon. Salut, j'espère que tu nous prépares de belles musicalités qui seraient en fond sonore lorsque nous allons discuter ensemble avec les amis du jour. Aujourd'hui, je suis avec Monsieur Fomédichal. Il est responsable climat et plaidoyer à l'ONG Jeunes Volontaires pour l'Environnement. Bonjour, Monsieur Fomédi. Oui, bonjour. Ravi d'être là. Et le plaisir est partagé. Et merci de nous avoir invités pour cette émission. Merci d'avoir aussi accepté notre invitation. Voilà, à ma droite, je suis avec deux barbus. Voilà. Monsieur Alassani Abdou Ouahidou, oui. J'espère que c'est ça. C'est ça, bienvenue chez nous sur Sport FM. Merci beaucoup. Comment vous allez? Ça va, ça va. Ça va. En fait, j'ai dit deux barbus, mais lorsque je vous ai vu, je dis, ah, je suis bénie. Ceux qui ont les problèmes de calvitie, approchez-vous de nous à Sport FM. Également à vos côtés, nous avons Monsieur Teko Rodolphe. Il est secrétaire général dans l'association des fabricants des fours et foyers améliorés. Bonjour, Bonjour. Cher SG. Bonjour. Parce qu'on m'a donné SG. Bienvenue chez nous. Merci. Rappelons que M. Alassani Abdou Ouahidou est le vice-président de l'association AFAT. C'est l'association des fabricants des fours et foyers améliorés du Togo. Vous allez vous poser mille et une questions. Elle parle de quoi cet après-midi? Elle nous présente le responsable climat de JVE. Elle nous présente l'association des fabricants des fours et foyers améliorés du Togo. Donc aujourd'hui, nous parlons des foyers améliorés, une alternative au bois et au charbon. J'espère que le message est bel et bien passé. Nous sommes dans la lutte contre le réchauffement climatique. Dans cette émission, nous parlons de l'agriculture, de la transformation agricole, de l'environnement, de l'entrepreneuriat, également du sport. Donc cet après-midi, nous sommes pleins dans notre thème. Bienvenue une fois encore. Mila we miso donti nyeva na mile miabe ahodo mele miabe dope le miabe nusape kemso kuro nkogbe dedebe nyon chikule ke mion kpata agbeto kumevia migblin le miabe hihianti vo nuko plohamia enuko chondo mia soto miabe susu dedo mibe mile konkume soto asito tro le miabe ndonti be egbia mila zanu classe mila zanu esthétique wale kebe nu obezanzan ele gblin le mianti mi va do jisidobe no lo pompo le kuro ayame totrobe enyaontia enu sugbon le so miame gbetɔ gbɔ egɔme be ŋkɔgbe dede be nya susu dede be nya innovation be nya invention be nya eva le na be egbe be nkeke dze nye kumi kpata edia ŋgba le dza ɖo ɖoɖo nu ŋdɔkusua egba le c'est que eleve le wusã o te tsɔ kuku pa yitɔ ke mi tsɔna sɔsɔ ali ha alo asa deme le asimea o te tsɔ ŋdɔkusu la nu ɖu le me kpɔ agbazedzo gblẽ na mi keke mia srɔ̃ sɔe mi mle le be na mia ɖe ko va ŋdɔkusua be nusẽsẽ ko leke nye ku wa nu ko ƒlo ha mia mi mle le be nɔ leke ye mia fofo mia nɔ le dzi gavi vivo o so engrais le do na mia be nuɖuɖua gbe sia gbe engrais yɔ le gblẽ le anyigba me ke be le gblẽ le anyigba me nye ko tsã mi le ɖua mi nya be le gblẽ le mia tia kaka va ɖo mia ba gbɔn me nu sugbɔn le gblẽ egɔme be egbea ne mi ma ɖo économie vitukui ɖo le egbe be ŋkeke dzia ne dɔ ɖewo la va nɔ lé mi le egbe be ŋkekea dzia ne enu ma do ta na ɖewo la nɔ dzɔ ɖe mia dzia ele so agbe ke mi le nɔ sɔ le ƒlo ha alo sɔ le kpã kɔnu ko ƒlo ha mia ŋuti egbea ɖo ti ke mi sɔ va na mi o aka le xɔ tsi aka le xɔ tsi. On gba le bla bio vi fiona me de bia bio akpɔ kanfla kpe devi kɔ me be le wa ye be lɔ akamia tsake sɔ gangan vire vire do me be na ne amewo tsã va ya ple bio wa ya te ŋu sa nu aka san fla o ma gba te da wɔ kɔ kui aɖɔ li si ɖeka tɔ vo gãtɔ tɔ dzo kanfla lo egɔme na akumia ne se ŋu gba nɔ zɔ didi ɖe mu le gblɔ ne ate sɔ ɖɔli o vɔ egbe mi kpɔ bena ati soso vivivo ele na yame tɔtrɔ be nya ena edi mu le dza ɖe ɖoɖo no agblenukuwo mu le wɔ enuwo le xɔ tsi na mi agblenukuwo le xɔ tsi ale gbegbe anyigbawo be dome gblẽ egɔme be game ŋutɔ mi la na anyi ŋutɔ avea ŋutɔ la xɔ zo amewo le dzi nukowo la ɖua enukowo la trɔ ɖo ɖoɖo nu ke ɖɔɖɔɖo la vɔ mu le wɔ ke mi le sua tia mi ŋutɔ le do ɖe be teƒe o ne mi do tsa mi le lé be ne be ba nɔ ɖoƒe ɖe o même ŋutɔ tsã lãkliko le nɔ. nɔ avewo mea mi le sɔ ke sɔna kesinɔnu ke la to so me na mia mia mi va mia gbɔ le mi la wɔ me bena ɖe miasɔ ɖo ŋuti va na mi eye wɔ kekeam le wɔ na yi be susu me ne fa na mia kpɔta la bo fi ke gbɔ ye Aisha le kplɔ mi le yo. Aisha Coulibaly yɔ na mia ŋutɔ mi nya lo fi ke ye Aisha le kplɔ mi le ye gbɔ egbe mi be miaƒo ŋpo ke sɔ ku ɖo adokpo amélioré dzi, foyer amélioré, four amélioré. Me ke be nya mi le gblɔ nyi four kpa miabe kpɔnɔmetɔ ɖeɖe be nya hanvi do kpo gbɔn do kpo alo gbɔn yɔ siga yɔ nyɔ yɔ lo wɔ va placer na vi ɖe ɖo nugbɔ na gbɔn ga me le pati ɖewo mea. Ah, en tout cas mi gbanɔ fiɔ siga yɔyɔ gbɔn ko mi me vɔ mu nyɔ ɖeviwo la nɔ kpɔ la se nu nyɔ ɖe be nyi mi gbe bla sevi kɔla na hanviwo kpɔa esu na mia xoxo kpɔa ne mi la wɔ four be nuwo vovovo mi la wɔ donut mi la wɔ gâteau nu ko mi le dze gbe entrepreneuriat o te nyi lycéen o te nyi collégien ne o te gugu leke ba mi o la kpɔ four amélioré ke wo ŋutɔ tsã weekend mi o la sɔ nɔ business ke o la te sɔ nɔ kpe ɖe ɖokui ŋuti mu hiã be o nyɔnuvia o ɖo la kplɔ papito ɖo do ava nɔ li asi ƒodo dzi nɛ keŋ gbɔxɔe ate kpɔ gatu school dzi o ne ŋutete mu le dzilawo si o egbe mi va be adokpo amélioré nu ke be nyi o ati soso aka asɔ anake asɔ do zɔa ɖe nu ke tsã be le gblẽ le mía ŋuti o ye ŋgblẽ le mía tɔgbe ku mía mama ŋuti o egbe ŋuti be le gblẽ le mía ŋuti lo fifia ɖe leke mi la te wɔ la kpɔ gome na adokpo amélioré ya o adokpo amélioré ya ɖe ebelele ke wosɔna nɛ o nuke ŋuti wole wɔe ɖo nyiwo ke le to so me na mía home blibo kpata egɔme papa mama ku viɔ ne mi le zã leke ba dokpo ya nyuie ke la va na mi o vɔ sɔ to vo na wa tsã mi nya be egbe be ŋkekea dzia sɔna ayametɔtrɔ be nya ati soso be nya miatɔ mia koƒe ha ganyi soa egako la sɔna mi va yi wa ɖɔ ŋusɔ na mi kpɔ adzre dzɔ le président ŋutɔ ya dome le funu association ŋutɔ tsã bi dzi jive le fie nya be la pɔmpo gako wa sɔnɔ na mi miamo ko ŋuti le gblẽ le sugbɔn egamu le vɔ fifia mia ŋutɔ le loa me le Togoa Afrika ke be dzume nu ke nye ko mi la te ŋu wɔ ye ŋuti mi va ɖo le egbe be ŋkekea dzi kpɔa papa mama tonton mi nɔ to dzi nyuie ke nɔna adokpo amélioré be zɔzã me ku ɖo gbegble ke tona so aka zazã vivivo anake zazã vivivo mea mi la pɔmpo ke sɔ ku ɖe ŋuti na mi le egbe be ŋkekea dzi vɔa ne mi la te sɔ yi dzi ela nyɔ mi la va mía fofo ke le so jive na mi fofo Fomedi Charles eke kpɔna climat be enyɔ gbɔ ku wo bena ɖe woa pɔmpo ke sɔ ku ɖo avudedre ke sɔ tite ɖo ayametɔtrɔ be nyɔ ŋutia eye sɔna gbetutu gbɔ miabe mi do zɔ na mi sã le français wo gbe me vɔa fifi me mianɔ ŋutɔ si me xoxo no do bonjour quoi mi le do gbe mi le kpɔ amea be zozo me mi place température a mi le kpɔ 37,5 kpɔ nkpɔ bo le très en forme egbe be ŋkekea dza ne mi le pɔmpo le ku ɖo ayametɔtrɔ be nyɔ ŋutia enya ke jive la te to na mi tutu gbã jive ha soso ke be nyo. Ok, akpe kaka magblɔ be JVA mi gblɔ le français gbe me be Jeune Volontaire pour l'Environnement gblɔ be nyi ONG enyi sɔhɛ be hasoso ɖe ke kpɔna enu ko ƒo xlã mía gbɔ. Mi la kpɔ be gbe si be leke mi gblɔa zozo lɔ mi ami sia mi le da ƒe abe azozo lɔ ah le fie ke mi le fia mi si. Mi dzo si yovo baluwe na mi. Voilà, yovo. Mu si da so 13 heures vene mi va zozo gba mi kpɔ courant gbogbo ke mi le zã ɖa. Mi zã courant. Oh non. Ah. Egbea mi le da ƒe abe zozo lɔ donc ami mi kpɔna nuwo keŋ gbɔ leke mi ale be na. Ŋkɔ mi nana be zozo tɔna te ya. Awo nya biɔ se la fofo. Leke mi la wɔ mi la le be na enu ko ƒo xlã mia ebe dɔ mia mi wɔna le JVE. Donc ami le depuis 2001 donc eƒe ame mi la gbɔ mi ɖo 24 ans. Mi si. Mi si. Mi le mia ɖokui si. Mi le mia ɖokui si. Mia ŋutɔ mi tɔ dɔ dzi vɔ alo. Mi tɔ dɔ dzi vɔ. Parce que à 24 ans, bon, Togo mi le ya, c'est pas forcément quand même mi gba xɔna nuɖuɖu ti yina school ya. Donc mi le lɔa me le fi ya. Mi le Casablanca, mi be siège le funu. Keŋgbe mi gba le dukpɔtɔwo tsã me. Mi le nua Vogan, mi le Kpalime tsã, mi le Atakpa me, mi le Sɔkɔ ɖe Kara ku Dakpɔn. Donc mi le Togo ye keŋ. Ega afi ɖe kpekpe ke mi hiã mi le be míaƒo ƒo ke sɔ ku ɖo ayametɔtrɔ be nyɔ ŋutia mi le mi sɔgbe be yewoanɔ mía ŋuti ne dzumeviwo woate se nu ɖe gɔme. Vɔa fofo Fomedi ne mi le ƒoƒo le ku ɖo ayametɔtrɔ be nyɔ ŋuti environnement be nyɔ ŋuti changement climatique be nya dzi egbe be ŋkekea dzi le Togo nyigba dzi aɖe akɔnta vi sim ke mi le te do na mi ke sɔ ku ɖo ayametɔtrɔ abe nugbegble le mía Togoviwo ŋuti o. Ok, si be leke ŋgblɔ fia míawo mi kpɔna nu ko ƒo xlã mi gbɔ. Eye mi la kpɔ be le Togoa mi sona tsiwo enuwo nana be enuya zozo wɔna mi ɖo. Eke atia le aɖe nususu dzi ko be lea. Nususu dzi be lea. Zozo dzi be le parce que mi ɖo la ame aka alo mi ɖo la ɖa nu alo. Ah, hiã mi la su atia o. Nua mu le akadi wa mu vivi nɔ. Aha. Mi la kpɔ le bon ministre ke kpɔna enu ko ƒo xlã mi gbɔa, wole gblɔ be le Togoa mi sona ati 5 millions ye mi dona ati 2 millions. Egɔme Le ƒe ɖeka me wa lo. Ne mi la sɔ si le gaba kpa dzi nenea parce que gadzɔ dzi ne mia Togo vi. Egɔme mi sona ati 5 millions. 5 millions. Wa mi de francs CFA lo. Ati ko mi le sa. Ɖeka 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 ka 5 millions. 5 millions. Voilà. Et ko mi trɔ dona 2 millions. 2 millions. Nyɔntɔ mi kpɔ yɛ la. Fifia million ame tɔn kpata na ati kpɔtɛa ke ye ti anya ɖe. Aha, eyɔ. Enye enua dɔ ne ko le ministère de l'Environnement gbɔ. Eyɔ. Donc ewɔe be mi la kpɔ be bon ke mɔ wɔ hea ewɔe be mi nɔna ezoxɔxɔ ɖe me si mi yɔna be température. Ke ɖo la nɔ si be 80 alo 15 degré. Ye mi yɔna ɖe be effet de serre. Donc enyi bon enveloppe ɖe ke le ayame ye nana be ne ŋdɔkusu klẽ ɖo anyigba dzia eɖe nɔna anyigba eɖe trɔ dzona enana be mi la nɔ 15 degré me. Nɔnɔme nyuietɔ. Nɔnɔme nyuietɔ me le anyigba dzi. Vɔa ne enua papɔnvi wɔm le o alo enveloppe wɔm le oa mi la nɔ anyigba dzi si be mi kpɔ leke glaçon nɔna enua frigidaire me alo. Ela ɖiɖi kaka yi mi gblɔna be moins 18 degré. Ela gba ɖiɖi wo eke nɔna eke nyina glaçon ela gba ɖiɖi. Egɔme be mi la nɔ si be bon amewo ko le vo de wo vivre ne vo alo to vo ya. Vɔa ewa bon ewa to vo ewa egba le eme egba sena o. Eya ɖoɖo ɖe le ŋuti. Ɖoɖo ɖe le ŋuti. Sinon nua Togoa ya to zu vo de mi la nɔ neige me fɛ tukara wo lɔ ɖe. Vɔa gbegble to akpa gbegble to akpa ati. Gbegble to ewa. Ewa la na be ma te nɔ agbe le anyigba dzi o. Voilà. Fifia nuke va dzɔ ah mi gblɔ be enua egbo mi le zã hu emɔ ku nuwo. Mi la kpɔ le 1900 mea ye mi tɔ machine wo amegbetɔwo le créer machine be nuwo. Ena be ne mi le zã ehu alo pétrole alo enuya ekɔ yɛ me gaz be nuwawa. Enana be enu ɖe mi yɔna be aya gbegblẽwo mi yɔna gaz à effet de serre. Ne aya yi ɖo aya mea wonana be ezoxɔxɔ ke la nɔ anyigba dzia ŋgba trɔ dzonɔ. Enana be ezoxɔxɔ wa Yo trɔ le ti anya. Etrɔ tina anyigba dzi. Ŋgɛ ti ŋgba trɔ dzo le xɔ zo sugbɔ alo aya egblẽ sugbɔ. Aya gblẽ sugbɔ. Dziƒo gbese bla. Ɛhɛn ye wa aya gblẽ sugbɔ. Ewɔe be comme aya gbegblẽwo va sugbɔa wotina aya me ŋgba trɔ dzonɔ. Fifia zozo hã ke ɖo la dzo le anyigba dzi ŋgba dzonɔ. Donc egba etina ya me. Donc enana be zozo lɔ mi ah mi le da fa be zozo lɔ zozo lɔ. Ele wɔ ŋutɔ Ye wa. Zolo egɔme be gbea ne mi la ƒoƒo sɔ ku ɖo ayame gbegblẽ alo ayame tɔtrɔ be gbegblẽ ŋuti le Togo nyigba dzia enuwo ŋuti ye mi la kasi wɔn. Mi la Wa kasi fifia wɔn. ŋkewo mi te wɔna ye leke be nua va kpɔ ne nye be Togo ɖeɖe na nu trɔ lo. Me Togo ɖeɖe o. Ɛhɛn voa nu agbekewo mi nɔna ke ŋu dzi o alo mu le be teƒe ƒoa ye xlẽna leke be nua va nɔ. Aha ŋgblɔ ati soso be nya. Mi la kpɔ be atiwoa ŋkɔ wɔnɔ. Aya gbegblẽ ko le xexea mea atiwo léna aya gbegblẽwo sɔ ɖona wo ɖokui me. Fifia ne mi sɔ atiawo ɖe ŋke la dzɔ aya gbegblẽwo ke le atia mea wola trɔ ɖe ɖo xexea me. Fifia elana be zozo la nɔ mi. À part ça ŋke tsɔ mi gblɔ nɔ mi zãna enu ya ke ŋgblɔ efi zẽ bon ehu ŋkutɔ ke mi zãna mi la zã wotuna zizɔ wa alo. Hu ke la gblẽ le yovode wola trɔ va trɔ kaka la be 48 000 kilowatt heure le dzi. Eye wa. 50 hɛn dɔ be gɔme nyɔ ne pachɔti nyɔ ne nyɔ ɖe Eye miava wa. ple voa mi va mi Eye le wa. wu mia ɖokuiwo. Eye wa. Eh? Donc enuwo kekem egbe wa leke mi la ezã miabe enu ya déchet alo enu ya Gbeɖiɖɔ enugbegblẽ be nuwo. gbeɖiɖɔ be nuwo woatsã wonana enu ke mi yɔna be aya gbegblẽ. Eva ke mía tɔgbuiwo be ga nye xɔ nya le mia nu mía tɔgbuiwo be game egbe be nuwo le dépotoir sauvage wo dzi kpo kɔna nuwo ɖe kpoa evɔe voa mi se ayame gbegblẽ be nya ɖe kpo ɖe voa egbea dzo va trɔa. Egbea dzo va trɔ. Ŋke ŋuti. Egɔme nye be mi la kpɔ be ke ƒowo le yia va le yia mi le sugbɔ le anyigba dzi. Mi la kpɔ ni mi sɔ si be ƒe 50 megbe va yia leke mi sugbɔ le anyigba dzi fia mi nene mi lo. Mi la kpɔ be ah ke comme amewo le sugbɔ le sugbɔa ewɔe be le kpɔɖeŋu me fi ne mi sɔ efi ke mi le fia ne mi sɔ si be ƒe 50 megbea me leke efie le va yi sɔn mi la kpɔ be wola gblɔ ne be efia ave gã ɖe nɔ fie va yi. Eyi ke ma. Elã ya Fi wonɔ kɔ fie Sport le fie FM va a. yi. Sport FM Oh, le moins fie. 15 ans, miami no ave me. Miami Mi no nɔ ele ave se mi me le alo. Suisse nene. Oui, je comprends. Egɔme be ne mi se ŋutɔ sɔ ye Casablanca. Casablanca, Kutɔ o keke keke m ma. sɔ yi Atikume kaka mia yi dans la brousse ame ŋutɔa. Fifi etrɔ. Fifia trɔ no Trɔ, trɔ. etrɔ. Miaba amegbetɔ wa gbenɔnɔ wena nuwo ke le va ɖo. Mi la kpɔ be le miaba ƒo ata tsã. Wala gblɔ ne be emɔ ke wodo sanwo va ya ele aƒua me ɖa, wola sɔ nu fia mi ɖa. Eye le numekukuwo me wola gblɔ ne be le ƒe ɖeka mea, enu ya aƒua eɖuna si be mɛta 5 sɔ yi 4 dzi le ƒe ɖeka me lo. Egɔme be ele dɔn va mía Ele dɔn va, ele dɔn va, ele dɔn va. Magblɔ be ne mi la sɔna kpɔ le ŋutinyawo me alo le historique me, le histoire me, mi nya bena Mlapa trɔ de Togovi be protectorat ke be signé ku miabe Gustave Natiga ke va Togo nyigba dzi en 1884. Wotɔ nye bena fi ke ŋutɔ après yewo va wɔ dzesi ale ke sɔ ɖo anyi bena ba nyi monument ke la nye dzesi be Dzamatɔwo va Togo nyigba dzi. Wobe ya ŋutɔ tsi aƒua me ɖa ŋutɔ xoxo eye wotrɔ symboliquement ne woate nya be ŋɖe dzɔ va yi. Ce qui veut dire ŋɖe le dzɔ. Ŋɖe le dzɔ. Ye enua ke gbɔ be so mi la kpɔ be le anyigba be tsitsina wa efunua fafa nɔna anyi sugbɔ. Ya kɔm be zozo le wa bon ele kpɔ ɖe me se mi sɔ glaçon da ɖe fi ne zozo le wa glaçon ela sri alo ne enua glaçon ko le miabe funua ne sria enana be esia esuna gbɔn ɖe dzi, enana be asia ela nɔ ɖu, voilà, ela nɔ augmenter eye mi gblɔna be niveau de la mer ale yi dzi eye wa. Donc glaçon ɖe le sri le afi ɖe. Eye wa. Ye be le yɔ be trɔ le tutu va. Ebe le tutu va. Nya mi sɔ be kɔ ke mi be kuna le aƒuta gbe sia gbe wodo se na mi tsã vɔa mi wɔna sako viɖe viɖe asɔ business ya ye na be aƒua dzo le tete ve alo mu nyi aƒuta kɔa ya. Awɔ me yi o, me yi o, mía amegbetɔwo ƒe agbenɔnɔwoe eye wa ele na nuawo keŋ. Yo mi do akpe le wotrɔ ya mi le ƒoƒo ke sɔ le ku ɖo enu ko miate mu wɔ alo adokpo ke mi la te zã ke miawo tsã miate kpe ɖo Togo dua ŋuti be ayametɔtrɔ be nyawo ŋgbagblẽ le mía ŋuti ke sɔwo sɔn enyi tanya ke mi sɔ ɖo anyi be adokpo foyer amélioré leke mi la te wɔ ɖo miasɔ ɖɔli aka ku ɖo anake be ezazɔn kpɔ ne mi la te ƒoƒo sɔ ku ɖo nu yɔ ŋuti ena bena mi gba xɔ sɔ to vo na mía fofo Juve tɔa, mi gba xɔ mía fofo ame eve kewo le so hasoso kewo ye wowɔna four kpɔnɔ kpo keke kpo leke mi la gbe di ɖo kpoa ke ŋuti wotrɔ asi so le yɔ be amélioré ku ɖo adokpo amélioré woso enyi ƒuƒoƒo ya ke le Togo nyigba dzi ke so miabe anyiehea le aƒugo dzi kaka yi dziehea enye association ɖeka le Togo nyigba dzi ke woƒoƒu ame sia ke gbe trɔ asi sɔ kuna ɖe adokpo wɔwɔ ke ela kpe ɖe mía ŋuti mi ma zã aka sugbɔn, mi ma zã anake sugbɔn ŋuti kpoa ne la nyoa ma be mi la ɖe kuku na mía fofo elɔ ma do vɔn be ba trɔ miabe caméra keŋ sɔ ɖo mía fofoa dzi egɔme be mele wɔ show ɖe mia dzi alo mi le YouTube dzi, mi le Facebook dzi, mi le Instagram dzi, TikTok ne mi dzia mi gba couper ne dana ɖe dzi. Donc ne mi te se mía ŋkɔ 91.9 dzia mi miabe site keke dzi kpa Sport FM kpɔa ɖe evɔ mía mi kpaku mia kpata miabe mi gba le do zɔ na mi zi ɖeka ke eye miabe mi le hasoso ke dzi ye wole da ŋkɔ be Association des fabricants des fours et foyers améliorés. Bon, miabe vice président ele nyi Aƒetɔ Alassani egbe be dɔe. Edzɔ dzi na be mialɔ be miava miagbɔ le Sport FM dzi egbe ne miate ƒoƒo ke sɔ ku ɖo enu ke miawo tsã mi la te wɔ bena effet de serre be nya alo ŋdɔkusua be ameɖuɖua ba ɖiɖi vi ɖe alo edi madzamadza be nya ba te trɔ ŋuti miawo ya adokpo ku four ye miwɔna nke te kplɔ mi ɖo leke be edɔwɔna me. Wɔbe ele Togoa adokpo ke miatɔ mianɔwo ke zãna sã enye adokpo simple wa eɖuna ka sugbɔ. Ezãna ka zazã ena be miabe ave me wosona na kewo le sɔ va wɔna ka na mi. Miatsã association ena afatɔwo le dzi be la ɖiɖi anake soso le miabe avewo me. Ye ŋuti ye mi le wɔ foyer amélioré eɖiɖina ka be zazã. Eɖiɖina ka be zazã ku ɖo anake be zazã sugbɔ. Evɔa vice président mu nyi gadzidzi ŋuti kpo miatsã miwɔ association parce que ɖe kpekpe ɖe miatsã mi la kpɔ miatɔ kpoe. Miakpɔ miatɔ vɔa kpɔ be Togoa mi nyi Togoviwo ye donc nke miatsã miate sɔ kpe ɖe dua ŋuti ne mi la zɔn la yi ŋkɔa ne miagblẽ nu nyuie ɖe da ɖe na miabe vi kudo mia mama viwoa eye enua eke miatsã miate wɔa ye mi le sɔ le na wa ye mi le wɔ wa. O azã ɖe yanda le mi lo mi le résumé na mi le kotokoligbe me keke ne miabe todzinɔlawo ame ko sena miabe ŋkɔ ke wo wose kotokoligbe wa nya be yɔ Aisha mu le Nathan le Sport FM dzi kui ɖe ne woase nu ɖe gɔme ke sɔ ku ɖo ati soso sugbɔ egɔme bena menya esa ke mi sɔna pipa le fie miasɔe sɔ ahan kɔƒe ayi blita kutɔ nu ke mi va xlẽna gbɔnɔ. Anake ete ŋkɔ mi ta tsikpɔ anga shitɔ ya da ɖe vɔa anake ku akantɔ ku te mi sɔnɛ so dia viɖe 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 kaka la va au moins ne woatsɔ se me bena awo ne mi le wɔ anake be ŋuti do aleke mi mle do ati sugbɔa enu la gblẽ do mi dia la tsɔ do mi miabe viwo be sɔme ma nyɔ aɖe nuka bi le xlẽ vɔ ministère de l'Environnement la ƒo asi kpe na mi ela soutenir miabe initiative nene ke ŋutɔ tsã afa wola nɔ miatsa miatsi be dɔ ke mi le wɔ enyo mi le kpe ɖe gouvernement ŋuti bena edumeviwo woanɔ agbe nyuietɔa e ne mi va SG gbɔa fofo Teko Rodolphe miagblɔ be zã ɖe ya vice président le gblɔ be e leke mi la nɔ so ati sugbɔ le avewo me e ɖo anake ko akawo zazã ŋutia mi ɖo association anyi be yewoate bɔ ɖo dzu yewoaɖe susu yewoate wɔ nu ɖe ke la kpe ɖe mía ŋutia ne Togonyigba ba nɔ anyi na míabe dzidzime viwo vɔa míabe leke va do kpo améliorer ya kafla vovototo ke le eke eku míanɔ zãzã nye ŋutɔ tsã zãna dokpo eke nyi simple yɔ eke nyi améliorer yɔ miate ƒoƒo sɔ ku ɖe ŋuti na mi. Akpe na biabia wa. Eke na anyi sã yovowo yɔnɛ be foyer malgache. Malgache ŋkɔ esona ah eko wɔna na míawo. Voilà. Ok. Madagascar tɔwo be wɔe. Woyɔnɛ be foyer malgache eye mi zãna sã. Ok. Vɔa wola kpɔ be aka be zazã ne wole zã adokpoa wola kpɔ be ne mi le ƒo zoga ɖe mɔ aka be nu particule fine ɖewo tona le eme. Ne amea nɔ gbɔe ne ŋɔti mea egblẽna ƒomɔ na wo. Nyawo ewa ke etena me ga ɖe me ku wluwlu wɔyɔwɔyɔ ke tona. Wola kpɔ be azokpata ɖewo me wola yi fifi wola kpɔ be le yibɔ. Oui, enɔna yibɔ. Parce que ele wotsui amea le eme vɔa particule tsã le eme ele gbɔe ne ŋɔti me míanɔ wa kuna kpẽ. Fofo Teko gbɔndzi ɖe lo. Mi be aka ke kpoe mía mi dona so blema eke mía ŋutɔ ya mi si gbana kaka ye mi kpɔtɔ anɔ tete tsɔ nyɔnuvi adokponu be nɔna ve do zo na kaba dzi kpele be na do zo efa ŋe ana ke ɖe dzi ne kpevi ka mi be nua mi gbɔna ele gblẽ le mía be adzɔfito ŋutia. Ele gblẽ le gblẽ viɖe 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 vɔa míanɔ ɖewo tsã lea wozãna akpe ame etɔ̃ ba dokpo sɔna nake sɔ do ne mi. Ewa ya. Ewa nyɔ wo alo. Ewa tsã problème le fún tsã ke. C'est naturel. Egale gblẽ nu le mía ŋuti viɖe viɖe va mía ŋutɔ tsã mi le nya o. Ah mi nyɔ ye. Mi nya be le gblẽ le mía ŋuti o. Donc ke mi va wɔ foyer amélioré wa wo mi tester le université mi va kpɔ be enuwoa e éviter na míabe adokpoa éviter na neme nuwo. Mi tester le foyer amélioré ya etsã le campus a exɔ bac a kaka va le université mi va le tester. Ebe département le fún. Miatɔ mi gba tsaka mi o lo amewo le se miabe ŋkɔ lo mi be foyer amélioré a be yewo tester nɛ le université adokpo ya koe mi la wɔ kpo ye mia miaƒle mia ɖa le dzia mi la gbadzo kɔkɔ yi campus kpa be professeur chercheur wa va trɔ asi so ŋutia mi m se gɔme alo ma va fofo Fomedi gbɔ ke ŋgbɔ ma trɔ va mia gbɔa je sais pas fofo Fomedi. Ne ma sɔ kpe nya ke be le gblɔa mi nya ame nene ke zãna adokpo gbegblẽ le xexea mea. Adokpo gbegblẽ. Nya be ewuna mea. Adokpo ke gbegblẽ adokpo ke mi le ple egbea 4000 6000 kutɔ adokpo gbegblẽ wosrɔ̃ zingli fɔdzitɔ ɖe tsã wɔna ɖo no do zɔ adokpo ŋutɔ tsuna zizɔ awo Yehowa ve mia nu la. Enu ya ONU ke kpɔna xexea me be enyawo gbɔa wole gblɔ be le xexea mea ame 400,000 ye kuna le ƒe ɖeka me. Miliyɔn 400 400 millions. 4 millions. 4 millions. Donc a million amene. Million amene, million amene, eyo. Million amene. Le ƒe ɖeka me, le xexea ke me o. Xexea godo ke me. Le xexe kpata me. Kpata me. Million amene. Million amene. Ye mi le kura dokpo manyo zanzan. Manyo manyo. Sibe le ke mianɔvi te ko gblɔe ya. Miatɔ ya ma noté 4 millions de ke ɖona miabe dzɔfito mea. Ye le Togoa numekukuwo gblɔ be ame 4000, 4000 personnes. Wokuna le ƒe ɖeka me ne adokpo gbegblẽ zazã be nya yawo me. Awo va ɖe soyons sérieux. C'est que mi to nyawo lo. Etoɖola nɔ anyi tɔnye fofo nyo. Enu ko mi le gblɔa ŋutɔŋutɔ be nyi mi le gblɔ. Ena mi sɔ game be miate ƒoƒo ke sɔ ku ɖe ŋuti. Wobe sɔ ku ɖo adokpo gbegblẽ ko mi le zã ŋuti. Eke kpo mi zãna xoxo kokoko ye mi va kpɔna agbedea be ne wɔe na mi ɖo ɖe kpo. Ne gakpo mu le so tsã ne gbe dzi ehu be nua ɖe kpo ba wɔe na mi ɖo ɖea. Wobe ele wua me. Le Togonyigba dzia mi le gblɔ bena 400. 400. 400. 4000. Ok, 4000. 4000. Le Togo nyigba dzia, ame akpe ame ne le ku eƒe sia ƒea. Eƒe sia ƒe sɔ ku ɖo leke ba zizɔ ya ke mi le gbɔn le adokpo manyo manyo zazã ya ŋuti. Vɔ gake asɔ na xixe kplo godoa be ƒuƒoƒoa onuya sɔ ɖo ebe akɔnta me wobe le xixe konea keke mea agbetɔ 4 million eye le ku le xixe konea, donc problème le alo kohe le. Problème le et donc be année ɖe me, bon, 2022 mea, bon, mi ke ɖu Journée de la femme ku wɔ adzɔ ɖe le Vugã be nuto me. Funua mi wɔ fua mi le ɖe na nyɔnuwo le funu ye nu ke dzɔ woƒe le témoignage be ah koyo va le zã miabe adokpo yawo lekea, parce que sã woɖona ŋkuvi be dɔ, woɖona enua dzɔfito sã be dɔ wa kpɔ be koyo le zã fua mi le ɖe yawo lekea, yewo ŋgba ɖona kuxi ma o. Fifia yewo le kpɔ nu nyuie ɖe, fifia yewo ŋgba ɖona edzi be dɔ alo edzɔfito be dɔ o na wa ke wɔ témoignage tɔn me. Ke míabe nya ke aƒetɔ Teko le gblɔm be wo teste nɛ le université ele ebe teƒe. Ele me, ele me, ele teƒe. Efia wo teste nɛ be woasɔ kpɔ nu ke ye ŋkɔ kpɔna le ŋuti o. Wo teste nɛ woasɔ kpɔ économie ke be la te ŋu wa. Aha, économie tutu gbã na mi na aka zazã ko anake zazã, ok. Kudo wokpɔna leke ba éviter dɔléle ko ne si be amea le zã eko ne eko na anyi sã kugbe eko le zã eke kpɔnɛ wɔn ke ŋgbɔ gba kpɔna leke frère nyagblɔ efi dzi be gaz à effet de serre, CO2, leke be ɖiɖi CO2 be ɖeɖe toa, wokpɔnɛ tsã ka base wa me ye woɖena ŋɖe kpekpe dɔ ne ŋɖe kpekpe to na sɔ ku ɖe ŋuti leke be le ɖiɖi nuwo keke wa. Ke míabe adekpo amélioré mi be akakui kowoe tona le xoxotɔa me ke míame ɖo mi gba le zã ka kugbea ke ɖona ŋɔti me na mi gblã le míabe adzɔfitowo ŋutia sɔto foyer amélioré ke míami le wɔ dzia leke be nu yawo ƒona ƒu tsina anyi ne mi se me nyuie ɖea ŋgba to nɔ voa etsina anyi ekpea le ne dana ɖe fifia vice président eye nana be kpea gba dzena zo be ne mi sɔ akavi tukui ɖea mi la te ɖa nu, mi la te ɖa kume miawɔ poisson braisé vi sim ɖe na tonton miasɔ kpansu wòtrɔ mea. D'accord. Wokpɔ be míabe adokpoa enua cœur céramique le eme ŋutɔa enyi cœur ɖe ke nyi adodoe. Edie ŋutɔ va le adokpoa mea. Awo. Ŋutɔŋutɔ ye le eme. Ekpe ma gblɔ be ekpe dzẽ ye mi yɔna be mía fabricant mi yɔna be cœur céramique. Cœur céramique. Céramique. Eto vo na argile rouge ke mi kana le kɔdome le fie ku ɖo sebe vito le fia. Eto vo. O mu nyi kɔdza ko miatsa mi kana sɔ na adokpo. Miatɔ. Miatɔ adi le me cœur céramique. Cœur céramique ye. Ɔ mi te ye di fɔ. Donc cœur céramique a enyi enua cœur ke wo testé, enyi nu nyuie ɖe ke ne wo ɖa nu le eme ama gblẽ nu le ame ŋuti o. Eye mia mi sɔ zãna na miabe adokpo foyer amélioré yina be ne wo le zãe ŋdza tukaɖa ɖe kpe ŋdza dzɔ ŋdza dze dɔ edzi be dɔ kudo tɔwoa tu es épargné, ŋdza va eme o. Wo le protéger na edɔwo kudo particule fines keke ma wo le protéger eye wo la nɔ lãmesẽ me le didi me quoi. Fifia leke be cœur céramique ke mi le gblɔ, céramique alo céramique? Céramique. Cœur céramique ya ke mi le gblɔ ɖe kafla mi commandé ne alo ele Togo nyigba dzi tsã? Ele Togo nyigba dzi mi commandé ne, mía ŋutɔ va trɔna asi ɖe ŋuti, machine wo le ke mi sɔ wɔnɛ. Donc mía ŋutɔ fabricant mi nya le ke mi wɔnɛ. O le vɔ mi la fɔ secret ye ma. Edzo mi ma nu aku mi vi ɖe la. O be quand il y en a pour un, il y en a pour deux. Mi ma secret ku mi nya tsã mi azu ɖe wɔtɔ la. Ne mi asɔ kpe nu ke be nya ke be frère nya gblɔa. Ne mi dza wɔ cœur a ekɔa mu bianɔ. Ekɔa enɔna eɖo couleur jaune. Noir. Wa ne mi sɔ do kpo mea, ne mi wɔ anyia vɔ ye be puna mi keke ɖe le mi be nɔna aya ƒona doe. Ye be puna mi sɔ dona kpo me. Ne mi sɔ do kpo mea mi ɖe toa ye be biana. Donc edɔ ŋutɔ be nyi mi wɔna. Mi wɔna. C'est le que forgeron gakpo dɔwɔtɔwo wɔna nene. Kaka sɔ va do four me. Four tsã la va miava me le fún me ba bi ke ŋue mia ɖe to. Eye woyɔna be cœur a. Cœur céramique. Egɔme mi wɔna. Mi kɔ dzẽ kpo la be kpo asɔ wɔ awo. Edzo mi to nya na mia tsã ŋtsã magbe ɖiɖi zã ɖe akɔ ama ke miafiɔ le ko sɔ ɖona kpo me ɖe ma kpa ŋtsã ma do kpo amélioré ne le lãmesẽ mi ma nɔ pompo sɔ ku ɖe miaba do kpo ŋutia. Wa kpɔ be ne mi ya me tsã enɔ mi me ne à plus de 1000 degrés. Edɔ ŋutɔ ye ezo be dɔ ŋutɔ be nyi mi wɔna. Egɔme mi le gblɔ ne ne mianya be wo be zo dɔa ehiã galo eye na do kpoa. Edzo xɔna tia nye kpɔ ma ave dia. Egɔ be dɔntɔ be nyina. Va kafla mi sɔna leke kiosque céramique ya ke sɔna leke ba adokpo améliorer. Vovototo ke gba to na vo sɔto vena leke be kiosque céramique ya ɖe mi zãna gakpoa nukɔ mi gba sɔ kpe ne ke gbɔna leke be adokpo alo foyer amélioré. Ewa ma da si question na. Nda akpe nɔ ɔkpɔ enu foyer amélioré ya no ya wɛ tutugba mi dzina tôle galvanisé et mi wɔna poêle. Poêle la nye miale ke ma te yɔ le vegbe mo enua sigbe wata enua adokpoa be dessin ke be. Enua c'est moule be nde. Moule, voilà, moule pattern. Ewa plus cinq couleurs nam zereka. Ne mi wɔ pattern a mi wɔ enua moule avɔa ŋgbɛ mi va sɔna kpe dzia ke mi yɔna cœur céramique asɔ do dodome nɛ cœur céramique ye me aka yina ekpo la sɔ danu mi sina peinture noire nɛ kpoa. Evo. Donc, nous, elle est simple pour me le tout vivre. Elle est simple, wa m'expliquer non, elle est simple, wa ena dɔ ke le ŋgbo dome ne hã. Par exemple, le dzi la kpla dɔ fi n'o va gbɔnya, n'o ŋutɔ kpɔ dɔa, ena étape par étape le ke mi wɔna. Contrat tia nene gblẽ na. Dɔ ya ma kple kpe. Contrat tukara mu le funɔ, enua n'o gbe gogo mi kpoa de. Voilà, ŋɖe kpe ke le be nya afa n'o go afat kpoa. Ŋɖe kpe ke lea. Ke gbe le mi la fiɔ mi. Mi nu ke gɔme mi le dzi miase wòtrɔ le mi la wɔ be wɔna me nyi be nu ke mi la te mɔ be ne mi la zã katsa mi ma zẽ le agbɔsusu me ne mi la zã na ketsa mi la gbe zẽ vitukui ɖe kpo voa mi la te ɖa nu ke le kpe ɖe xixia ŋuti be ba trɔ régénérer alo enu gbegblẽwo atrɔ ɖiɖi vɔ gake tsã ma gba xlẽ dɔléle va na mi o ye be nuƒoe mi le ƒo le egbe be ŋkekea ŋuti yena jivewo le mia ŋuti sɔto mia fofo fome dzi Charles dzi ne miate pɔmpo ke sɔ ku ɖo tanye ya ŋuti ku ɖo miate kasi dzidzi na papa, tonton, mama ke wole se miame ŋkɔa woyina dokpo no woyina dokpo no wole se nya ke mi le gblɔ ne kanfla srɔ̃ le nua dokpo nu kanfla edɔ va va nea woda zã ga sugbɔ wogbe wolɔ no be ŋutɔ womda te gblɔ ŋutɔ tsã be ye be le ɖa na ŋuti be le dɔ la bɔ nu kpe o économie ɖeviwo be éducation gbea, ça paye, c'est cher et gake mi da sɔ akpɔ ɖeviwo be éducation gbɔ gbɔ eya tsã nye émission ɖe ke la na bena miate wɔ économie miaƒo te ega ke sɔ ɖo anyi va ne mi va fofo Charles gbɔa sɔ ku ɖewo leke be adokpo améliorer ya se miamewo ko ƒlina dona na ayametɔtrɔ be nyaku agbenɔnɔ nyuietɔ aɖe e miabe todzinɔlawo kewoe le se miabe ŋkɔ le egbe be ŋkekea dzia ɖe mi le to nɔ bo woŋgba zã na keke o woŋgba zã kake o voa gakea wonegbe lé ɖo enu ya ŋuti kpɔ evɔa. Ok, ah, mi ma te gblɔ na ame kewo le se me ŋkɔ be mi ŋgba zã ka o alo mi ŋgba zã enu ya anake o me nya o si be leke mi gblɔ efia bon amewo la be o be adokpo tsã wola sɔ adokpo si be leke mi gblɔ adokpo tsã xɔ ba kaka yi campus ma. Eyo adokpoa wɔ dɔ. Ele vevie parce que efunua wowɔna test si be leke wogblɔe wola test wola kpɔ be ah no zã ɖe wowɔna étude wola sɔ eke mi zãna sã ku ya leke wola kpɔ be ah eke ɖuna ka sugbɔ wo ke wowɔ test wo kpɔ be ah eya ŋɖuna ka sugbɔ wa enua si be wole gblɔe tsã matière ko sɔ wɔnɛ tsã mi miabe anyikɔ ya leke yo enu bo le wosɔ dina me ɔ enana be conserver na chaleur ela kpɔ be mi dza zã ga sugbɔ ke ŋgba la ɖa nu na ame gbogbowo. Déjà aka 100 francs ne gbe nya xɔ kpoa evɔ, c'est fini. Ne gbe nya lé zo kpoa evɔ, c'est fini. Donc anya ke mi le gbɔ anya veve ɖe peut-être ame la nɔ to dzi fia la gblɔ be o. Mi tasi kpɔ amewo. Bon, ne tasi kpɔ amewo be adokpoa ye kpoe mianɔ mia mamawo zãna xoxoxo. Anaki akpowo zã. Anaki akpoe. Egbewo be le hlẽ dɔ va na mi ma. Ewa abe nua tsã la hẽ dɔ va na mi ma. Vɔa nya ke mi le gblɔ nya sérieux parce que dɔwo le egbea mi la yi kɔndzi cancer ku nuwo le edzi be dɔwo enuwo le na. Wa yana be mi développer nuwo foyer amélioré wo be miaɖiɖi enuya ati soso kpɔtɔ. Kɔ miagblɔ be le juve be akpa dzia miabe dɔwɔna tsɛ va le hlẽ leke be association va yi nɔnɔ le va. Eye ma. Donc mi la kpɔ be ŋgblɔ efi tsɛ be mi wɔna foyer amélioré tsã le miabe kɔƒewo me le teƒeteƒewo. Foyer amélioré wo le vovovo. Eɖewo le ezãna akae, eɖe tsã le ezãna anake. Anake tɔ tsã le mi wɔna le miabe kɔƒewo me. Na mianɔwo ko la zã. Vi la me mi zãna anake tsɛ nke ŋuti mianɔ kpɔ mi wɔna. Ne mi ɖo miaƒe xɔwo me fifia le gli ɖe be gɔme le afi ɖe baluwo me ne va na kpɔ ɖa bena ɖe Aisha Coulibaly sɔna kpe ame tɔn sɔ dana ɖe la tsa enego sɔ ɖo me la sɔ anake sɔ tutu ɖe me ne anake agbe bibia ma elɔ rɔba kpete asɔ zi ɖe me be au moins esia ne chauffe vi ɖe ele nke ŋuti mi ma fia mi le ville me tsɔ. Ah, ne ame ɖe dzia ah mi la te wɔ tsã na wo le ville me. Problème. Va miɔ la proposer na mianya be ŋɖe le lekea ke la kpe miatse egɔ be egbegbea mianɔ ɖo le ke wo ɖana kpã. Amewo va xlẽna le woa gbɔ. Ame akpa gãtɔ wozãna nake. Amewo ɖana ablo le mɔto. Amewo ɖana akɔmkutɔ. Wozã akɔmtɔ fifia ame sugbɔ kɔŋkumewo le zã gaz. Ɛhɛn, mi la va woatsã dzi. Vɔ ame sugbɔ le míabe fiɔdzoa me. Ne mi ɖi sa to míabe kɔ me fifia mi la kpɔ be ne glogodo le aƒea me wo dzia, ne glo ne glo aƒea me tɔ ya ame ɖe wɔna nake be dɔ ŋuti. Vɔ míakpɔ be plɛdzɔ ye mi le wɔn kɔ ye mi wɔna plɛdzɔ ya. Enye mɔnukpɔkpɔ ta míwɔ sensibilisation nuƒoƒoƒo ku ɖe wɔna ɖo la na yi ke mi la te ŋu to la ƒoƒo na akɔmeviwo. Miame ko zãna nakea wɔna le ke mi la te mi ma lé dɔ. Kpɔ mi kpɔ be menye vo gã kutɔwo kpo mianɔ Mais ye. Ekpo e mi la kpɔ be ma fɔ mi la ɖo ke mi wɔna. Wowɔna wo ɖe be ne mi le zẽa, mi mianɔ kpɔ ayizɔ le nu cuisine ke me mi le ɖanu lea. Ayizɔ me nɔna cuisine me. Fiabe to nɔ. Ayizɔa wowɔnɛ tona enɔna xenu. Makpɔ technicien. Mava technicien vice président le secrétaire da pompona leke be nɔna ɖo. Míaƒe fɔ le gblɔ be ne miafɔ ya améliorer wa, wodo dzesi do be azizɔ ŋgba xɔna anyi nɔna le teƒe ke mi le mi le ɖa nu. Nyawo ya. Nyateƒe me parce que adokpo ya yɔna be foyer himalayen. Himalayen. Ouais. Wowɔnɛ woɖona cheminée nɛ. Wosɔ mi do l'Himalaya. Cheminée ye nyi enua nu ɖe ko wowɔna le adokpoa ŋuti kpoa azizɔa ŋutɔ tona funu kpoa edzona ŋgba nɔna cuisine me kpoa wòla nɔ cuisine me propre nyuie ɖe aɖa spaghetti akume ɖe kpe ko li dzi na srɔ̃ kpoa. Spaghetti. Edzo na dzi na alo bien pimenté. Si be leke mi le gblɔa, ne mi sɔ míabe restaurant, ne mi sɔ míabe bar aussi bena foyer himalayen ke mi le gblɔa, mi la te va installer nɔ fan ke wola te zã le míabe aglo me, c'est que le míabe ville ya me ke kuxi ɖe kpe ma na anyi setɔ ma va be wo ese ba ƒo mía. Tukaɖa ɖe kpem le funu fɔ ekpɔ foyer himalayen wa ya wowɔnɛ ɖe teƒe ɖeka ye mu kɔkɔ nɛ o. Contrairement à enua Eya foyer. va na suƒe. Eya funa kpo funa be la kpo be nɔ. la nɔ. Ŋda ya fi ɖe Awɔ, ko. ŋda ya fi ɖe Ne le ko. ƒo tsã la na Ne yi. wo gbe wɔe ɖe cuisine me kpoa funa kpo be la nɔ kaka. Evɔ. Ne ŋutɔ be ne xɔxɔ ya xɔme wòle ne wo bɔ dza toa ɖeko wòle va gbẽ kpoa woatrɔ. Wòle atrɔ wòle dzo. dzo. Wòasɔ to mɔnukpɔkpɔ dzi tsɛ míaƒo ƒu ke sɔ ku ɖe four améliorer be nya ŋuti. Ke be va be solution mi sɔ va na míatɔ ku míanɔ le egbe be ŋkekea dzia, mínya be le míawɔna míwɔna four améliorer. Ame ko mena kpɔnɔ keke. Enu vovovo ko mi la gbe te wɔ le kpo me kpoa míwɔnɛ. Leke wɔn ya nɔna ɖo etsa nɔna si adokpo alo kpokpo be nyina míwɔna vɔa ebe wɔwɔ me tona vovo vi ɖe. Four améliorer ya nyina enua si be le míwɔna míabe adokpo foyer améliorer ya nene be nyina míwɔna ka ebe cage míwɔna ebe cage kpoa míwɔna fi ke enua wowɔna zodoƒea kudo nu kekeŋ wowɔna zodoƒea teƒe fi ke ne gaz fu ele vovo wòla te wɔ foyer améliorer à gaz à bois à charbon de bois eke ŋutɔ ame dzona Eke wòtia. client gbe le dzi kpoa wòla Eye wòla miwɔna. wòla adapter nɛ adaptation be nyi míwɔna. Wa edzo ve mi lo ke mi gbana fifia mi la sɔ foyer va. Foyer amélioré. Four ŋutɔ míatrɔ va kpoa mi la biɔ gbe direction. Wola dzi teƒe ɖe mi la da four ɖe fia. Ye kpoa mía da caméra ɖe dzi. Ɛhɛn míakpɔ leke four amélioré nɔna ɖo à gaz yo, à charbon yo, à bois yo. Míakpɔ alo ne Himalaya tɔ ye tsã mi la kpɔ leke be nɔna alo toɖo kpɔ au moins manɔ indiquer manɔ décrire nua na mi leke be le ɖoa. Edzo do ŋpo na mi vi ɖe. Kpoa mi be gaz tsã ewɔna dɔ kui. Aka wɔna dɔ kui. Anake Kuɖo tsã. anake tsã ewɔna dɔ ku leke be enua. Fifia leke be nua ne mi la kpɔe ɖe kafla lo ke mi le kpe ɖe amewo la te be ne no sane o. C'est be à peu près a ne no sane foyer amélioré o. Et alo four ne mi la yɔna mɔ ne ne be nyina à peu près. Foyer amélioré ya ne wòle akpɔea prix de 6 000 mi sana ɖeka ne wòle dzia ne wòva fata wòle akpɔe. En détail alo en gros. En détail. Ne wòva JV tsã gbɔa. Fifia mi le ƒle nu en gros ŋutɔ. En détail JV gbɔa en détail ne wòva tsã wòle 6 000 akpɔe. kotoku À ame 6 000 francs. Fifi ne mi be míawɔ kpɔnɔ kpo par exemple nyia le fi fifia ne dzi be chaque week-end fifia ne nye ŋgba ɖo ŋɖo temps wluwlu ɖo kpoa manɔ me lãkutɔ manɔ TikTok dzi manɔ yɔ ame bo ne va ƒle ne be va wɔ adokpoa na ma ɖe ne nɔ la yɔ na mo. Kpɔnɔ kpoa ya be nɔnɔme ele vovovo gã le vitukui le ne ebe prix tsã le vo. Eke la te calme na mía débutant o. Wòla te kpɔe à partir de 200 000 asɔ yi. Ke nya xɔ mi le ƒoƒo le émission ɖeka gbɔ na à partir de 200 000 sɔ ya. Bon, en fait, nene be nɔnɛ à partir de 200 000 ke sɔ Ça yi. Dépend ko tsã wòle dzia comme be m'expliquer nɔ be à bois tɔ le à charbon ekudo à gaz tɔ Gaz tɔ le ele tsã. Kudo ebe prix ne wòva mía gbɔ kpoa eke ŋutɔ le dzia míakpɔe kpoa mais wòla te kpɔe même 150 000, ça dépend de eke wòle dzia taille tsã ko le dzia míate kpɔe mi la wɔe nɔ facilement. Fifia ɖe sur le plan économique nu ke ye leke be fo ku ɖo foyer le apporter na mía population ku mía ménage. Ok, enu ya sur le plan économique, eɖi na enu ya. Ga ke mi zãna sɔ ƒlena ka alo aƒle enu ya na ke aɖi na. Bon, ke míawo mi wɔna foyer be nua mi biɔ biabia si be foyer bon ame kewo zãnɛa kpɔ ɖa be bon ko wole zãa ɖe économie ne ne wɔna ma. Ame ɖewo be bon yewo zãna si be 20 000 le mois ɖeka me. Vɔa ke yewo va le zã foyer amélioré eɖiɖi si be 12%, wowɔ économie si be 2000 ŋɖe. Vɔa mi la kpɔ be ele économique quoi. Ekana ɖo me vi. Ekana ɖo me vi ɖe, voilà. Ifia ame ɖewo tsã be sã ne yewo dza va dzi anakea yewo wɔna si be 6 heures de temps keŋgbɔ yewo la va dzi anake keŋgbɔ yewo la va ɖa nu. Vɔa ke yewo le zã foyer amélioré eɖiɖi va si be 3 heures de temps. Egɔme no gbe kpɔ nu vi ɖe kpoa. Evɔ dze mɔ la srɔ̃ na semaine akutɔ. Semaine akutɔ. Et si be ke ŋgblɔ fia déjà aka 100 francs kpoa vɔ. Woɖa nu na ame sugbɔ le axome. Míabe la va yi ƒle aka gbogbo keŋgbɔ la ɖa nu na amewo. Eyɔ. Míabe sɔto na foyer amélioré kutɔ mi nye egbe be nkeke dzi wole pɔmpɔ le ku ɖe biogaz be nyawo ŋuti. Nye nya ne ŋuti vice président kasi sɔn parce que nye nya ye mɔ dze biogaz ŋuti o. Nuka nye biogaz mi se bio, mi se gaz, enu ŋkɔ tsaka na sɔ na mi mɔ dze ŋuti o. Voa est ce que le mia gbɔ le JVE alo mia ha soso ko ƒle na dona na ayame tɔtrɔ be nyɔ aɖe biogaz aɖe miatsã mi le mia mi le pɔmpɔ le ku ɖe ŋuti etsã la xlẽ nyo va ne se be foyer ko adokpo amélioré o nene. Egbe mi le gblɔ aya me gbegblẽ be nyawo. Wa mi le conseil amewo be mi la nɔ zã foyer amélioré. Mi la nɔ zã biogaz tsã. Biogaz a nu ke wosɔ wɔna o. Míabe enu ya gbelɔnu be nuwo déchets alo elã be mi eye wosɔ wɔnɛ. Ok, egbe ko mi gbe zã enu ke la gbe yi gbe kpoa. Ye si be míabe enuɖuɖuwoa enuɖuɖu ko mi sɔ dana gbe wɔn woawo e produit na nua mi yɔna be méthane. Méthane aya gbegblẽ be nyi. Donc enuwo ke ma bon wowɔnɛ ɖo ɖe wokuna do kpoa eye wosɔ dena me kpoa bon wo transformer nɛ kpoa etrɔ zuna gaz amewo zãna le axome. Esi be fifia ame ko gbɔ ye gaze le fifi le axomea wola te wɔe na wola trɔ asi le ŋuti kpoa wola nɔ zẽ le axome. Mi ke c'est vrai kaka tsɛ même temps ne asɔ ɖo zo le axome genre pas asɔ ɖa nu ɖeɖe o voa c'est que aɖo ezo quoi électricité alo énergie tsã be sɔto míabe gazewo tafla tsɛ ne mi le ɖu nu en plus game tsã ke mia ɖo ta mia koliko kɔ adɔgbo kpe donc atsu ka ɖa ŋu le egɔme bena wobe míabe gazewo la te trɔ yi ke la trɔ zu zo na mi le axome alo la trɔ zu gaz na mi le axome nyuie be nyia ŋda trɔ gblẽ le mia ŋuti. Awɔ ma gblẽ le mia ŋuti o. Fifi est ce que amewo le wɔea. Amewo le wɔe eye le fi amewo le wɔ wala kpɔ amewo le gblɔ biogaz kutɔwo biogaz amewo le wɔe fi elana tsã be si be leke zozo le mia etsã la ɖiɖi. Nke gblɔ sã cité nuwo gblɔ enu ya bon érosion côtière si be leke aƒu ale dɔn le fa. Mia kpɔ be bon mi dza va ɖo edzi be game fi lo ne dzi dza lolo me fia amisia la nɔ da ƒa be ah inondation esi la amewo le fi enuwo ke ma changement climatique mi le gblɔ alo ayame be gblẽ be wɔna woawo kpoe le na nuawo alo mi la kpɔ be fi nu ya le Togoa mi nye agbledelawoe ni mi sɔ le alɔfa ɖeka dzia 70 mi nye agbledelawo wa mi le da ƒa egbe be ne mi da agblea enuwo mi le produire o eku le ɖi enuwo ke ma ah eso changement climatique gbɔ wa ni mi le zã foyer amélioré enu ko ke mi gblɔa elana be enuwo la ɖiɖi mi ma gba nɔ kpɔ phénomène wɔwɔ. Ah, oui, alors dites-nous, Monsieur Fomedi Charles, vous qui nous venez de JVE Togo, quelles sont les perceptions des Togolais par rapport à cette nouvelle solution à la lutte contre l'érosion côtière, l'inondation et puis l'effet de serre? Ok, la perception des Togolais. Bon, en temps, on a essayé de faire une étude pour voir si on pouvait utiliser de nouveaux moyens, bon, de cuisson. Par exemple, aller vers les cuisseurs, voilà, électriques. Voilà. On essaie de faire un peu, bon, un sondage. Mais bon, il a été démontré que ces moyens de cuisson-là sont tellement chers. Il y a la cherté et il y a aussi la question de l'énergie. Ça consomme énormément d'énergie. Alors que nous savons que bon, ces derniers temps, il y a des délestages, tout ça là. Et imaginez que bon, dans un ménage, il y a un problème d'électricité. Il y a un problème de consommation. Bon, la société va amener la facture, tout ça là. Donc, ça fait que bon, les gens sont un peu réticents à utiliser ces moyens de cuisson là. Parce que ça coûte cher. Ça coûte Et puis, ça consomme. À la fin du mois, tu vas payer beaucoup bon, de frais d'électricité. Donc, c'est de voir comment il faut développer encore ces moyens de cuisson là. Pour avoir quelque chose qui économise moins de l'énergie. Voilà, c'est ça. Donc, je dirais, je vais lancer l'appel bon, à tous qui nous écoutent d'adopter ces moyens de cuisson-là, soit les fours améliorés dont on parle aujourd'hui. Bon, quelqu'un va dire, bon, si on utilise les fours améliorés, on va toujours utiliser le charbon de bois, le bois, on va toujours couper. D'abord, les foyers là, c'est un truc qui est culturel. C'est ce que nos grands-parents utilisent dans nos villages, dans nos communautés. Et souvent, quand on amène une nouvelle technologie, il y a toujours, disons, cette contrainte-là de l'utiliser, de s'adapter à ça. Alors, je me souviens, on a essayé d'utiliser un foyer dans un village là, mais ça n'a pas tellement marché parce que pour eux, Ils n'ont pas épousé l'idée ou bien l'initiative. Voilà, ils n'ont pas tellement adhéré à cette initiative-là. Voilà, donc il y a toujours ce problème. Donc c'est pourquoi nous nous parlons toujours de foyer amélioré. On ne va pas abandonner les foyers améliorés. On va l'utiliser. On va utiliser à la fois le gaz. C'est qu'on parle du mix énergétique. Voilà. Mais en fait, si les Togolais se plaignent de la cherté de ces nouvelles solutions à pouvoir utiliser l'énergie du côté de la cuisson et tout, est-ce qu'il y a des palliatifs du côté de JVE? Est-ce que, bon, il y a des aides, il y a des diminutions qui arrivent des fois, il y a des promotions que vous faites des fois pour pouvoir nous encourager à accéder à cette nouvelle résolution? Effectivement, nous faisons des sensibilisations, on fait aussi, bon, des fois comment on dit ça, et des promotions, voilà. Des fois, on fait des promotions pour réduire le prix des fois améliorés, par exemple, pour permettre aux gens aussi de acheter. Maintenant, pour ceux qui aussi veulent acheter aussi en gros, bon, ils ont parlé de 6 000 francs. Bon, puis, on a aussi des grossistes. Donc, ceux qui veulent prendre ça pour vendre aussi, bon, ils peuvent venir, on va voir, et puis on va leur réduire aussi le prix. Si nous, par exemple, à Sport FM, on s'unissait, on unissait nos voix, puis nous sommes au nombre de peut-être d'une vingtaine, bien d'une dizaine de personnes. On peut voir, on peut réduire le prix. Pour ça, je vais vous recevoir encore avant de négocier. On peut réduire le prix, c'est ça. D'accord. Et quel message à l'endroit de tout ce qui nous suit actuellement sur cette nouvelle technologie? Comment faire, comment participer à cette lutte contre le changement climatique? Ok. Aujourd'hui, lorsqu'on parle de l'environnement du manière générale, bon, on pense seulement à peut-être ministère de l'Environnement. Bon, on pense qu'on n'est pas concerné, que bon, c'est ceux qui sont seulement dans l'environnement. Alors que c'est l'affaire de tout le monde sans exception, parce que quand il y a chaleur là, c'est tout le monde. Ce n'est pas un certain nombre de personnes. Voilà. Bon, depuis, ça fait déjà 2 ans, mais 3 ans, on a lancé un plaidoyer au niveau des autorités pour que le gouvernement puisse subventionner les foyers améliorés pour que cela soit accessible aux populations. Parce que le gouvernement avait fait le projet CISO. Donc nous, on veut qu'ils prennent en compte ce projet-là. Bon, on parle de projet DOSO. Oui, voilà, projet DOSO, pour que la population ait accès facile aux foyers améliorés. Donc bon, si les autorités nous écoutent, donc nous réitérons encore ce plaidoyer-là pour que l'État puisse prendre en compte cela, pour qu'on puisse vraiment donner accès, vulgariser ces foyers améliorés à la population, pour réduire la déforestation au Togo. Et c'est pour notre bien, pour notre santé. C'est ça. Alors, avant de vous quitter, nous allons faire un petit résumé de notre émission de cet après-midi avec le vice-président de AFAT Togo, M. Alassane Abdou Wahidou, en Kotokoli. Petit résumé en maximum en 2 minutes sur ce que nous venons de dire. Merci beaucoup. C'est Alassane Abdou Wahidou, honorable vice-président de l'association APFAT, Mazé Mazolo Merga, Wumbaranga Bagetugu Biase, Bayeli, Kurpoto, Winti Dana, Danvula Nana, Bamu, des foyers, Winti Bayas, foyer amélioré, Winti foyer, Winti Bay, Ba, Bon, Nyozike, Ba, Bon, Nyozike, Bakanya, la Kidim, Baton, Forase, Nabrunya de Alafia Rosa, la Kidim, Nyoz Tanjaria, Bakanya, la Kidim, Yana des familles, moi, en bonne santé, moi, la Fia d'Abaka, Kadan, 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 Bo, Angmal Rabata, la Namade Togo Biaranga, Mon, Monwana, Makanana, Winji, Mogona, Manzolo, Mese, Iyele, Winji, foyer, Winti Danvula Nana, Baka, Emu foyer, Winti Bayas, foyer amélioré, communément appelé Asutona, Togo Biaranga, Emu foyer, Watantu Joko Zoyo. Merci beaucoup. Mi do akpe na miabe président, mi do ŋpo ne vi ɖe vɔ atukara mi mlo. Mi la va SG gbɔ, aƒetɔ Teko Rodolphe, nye nya be nyavi tukui le mia si na mi ke ŋgɔ miakpɔ mi le tre wɔna nu ya. Alo egbe ke mia mi da yi nam. O ma be gbe me. Ah ok, yi nam tɔ. Nyambe ma do akpe na amoko le se miame kɔa to mia to dzinɔtɔ kekeŋ amoko le se miame kɔa be miagba do ŋusẽ si gbe leke eye wole zã dokpoa amoko ŋkpɔ zẽ oa magba to kaya dzi la to na wo be woagba do ŋusẽ amoko ŋkpɔ le zẽ oa bo nu dze agbagba ne woazẽ be ne mia keke mianɔ lãmesẽ me ne miabe xexea mea ŋɖe kpekpe ba nɔ nyuie ɖe o. Mi do akpe na SG. Kpɔ mi gba bidzo bo tso mi be wonɔ résumé na yɔ le kotokoli gbe mi kpɔ avi sim ɖe kpɔ vɔ. Samedi matin ne mi kpa samedi sport vɔ aɖe. Rendez-vous ele miava kuro Latif Yoruma ye mi le sport na mi ŋutɔ le kotokoli gbe me. Mia ŋutɔ kpe mi va mia kpata miaƒo bɔl aɖo dzu le Sport FM dzi. Ŋdɔ akpe na toɖolɔ kpata ke wɔ to se miabe ŋkɔ le gbe be ŋkekea dzi. Taɖodzi nɔ be mianya nu ko miate zã mianɔ agbedzidzi mi maxɔ dɔléle o adokpo amélioré gazo le nu le hame hame le gbe be ŋkekea dzi. Wotsã wɔn ɖo la be wotsɔ ʋli do na ayametɔtrɔ be enyo. Mi la tre wɔna nu kɔ aƒetɔ Fomedi Charles so JVE seconde ɖeka kpo. Ok, ame ko le si miame ŋkɔa míagblɔ be bon, mi ƒo ƒo mi gblɔ nyawo sugbɔ. Egbea wa mi ɖo kuxiwo le environnement be nyawo dzi. Zozo le wɔ mi le daƒa ne dzidza tsã inondation esi le lé mi ne eku la ɖi tsã miabe agblemenukuawo ŋgba le produit si be sã. Donc ena be mi le gblɔ be miazã foyer amélioré ne mia ɖiɖi leke mi le sɔ atiwoa. Ne mi le zã foyer amélioré mia ŋutɔ miabe lãmesẽ ŋutie mi le zãe ɖo. Ŋgbɔ la na be mianɔ économie. Donc mi bia be mianɔ zã foyer amélioré ne miabe lãmesẽ lo. Ok, kpe na mi. Munyi foyer amélioré ɖeɖe kpo mi la gbanɔ zɔn si leke mia fofo agble so totɔ dzi nenea mialé ŋku ɖo miabe agbenɔnɔ gbɔ ezotɔtɔ ave anake be enyɔ zazã vivivo aɖu nu asɔ dangbe le mɔdodo dzi kafla atsa aƒe gaze do ana miabe edoko le leke yɔnɛ ma gɔta gãgã kɔ ɖo mɔ dzi be woanɔ xɔ dzidzadza be sia mi la tsa miabe gaze be do puisa be do mi la wu mi ɖe kuku mi va de nous anaza pour sensibilisation va yi entre temps c'est que c'est pour notre propre bien bon mi trɔ asi ke sɔ kuro mi ŋutɔ miabe esɔme nyui tɔnti nye ŋutɔ Aisha Coulibaly yɔnam ye ma be aƒe réalisateur nye gbe eke nɔ caméra godo aƒetɔ Elom Adovo eye mle do akpe na le géant de la maison fofo Théo Ajavon onɔ ŋuti nye ŋdo akpe na miabe ame kpekpe ame tɔn aƒetɔ Fomedi Charles Sojive akpe na aƒetɔ Alassane Abdou Wahidou ke nyi vice président na AFAT migba do akpe na aƒetɔ Théo Rodolphe ke le nyi SG na AFAT Togo woakpetɔ kpɔna foyer amélioré be enyɔ gbɔ ɖoko miabe minɔ kame ke mi do kotokoli voa mi le dan do anglais zã ɖe ya eye nyi sɔ bragbe bye bye.